Mise Aoife Ní Thuairisg, as Conamara mé ó dhúchas. Tá mé ag obair le TG4 le 15 bliana. Thosaigh mé amach nuair a d'fhág mé an scoil, thosaigh mé mo ghnó féin agus bhíodh mé ag dul isteach go dtí Portakabin beag agus bhíodar ag rá go raibh an stáisiún teilifíse a thosaigh amach as an áit seo ach níor chreid mé iad. Ach d'iarr siad orm trialacha scáileáin a dhéanamh, rud a dhiúltaigh mé i dtosach mar gheall níor cheap mé go mbeadh mé in ann tabhairt faoi chúrsaí teilifíse. Ach sa deireadh, d'éirigh leo agus ghéill mé agus rinne mé triail scáileáin agus thosaigh mé ag obair ansin le TG4, nó TnaG ag an am, ní raibh sé i bhfad tagtha ar an bhfód, thosaigh mé ag obair leo mar láithreoir aimsire agus leanúnachas. Ó shoin i leith, d'éirigh liom post buan a fháil ann, ag obair cur i láthair tuar na haimsire agus ansin chuir mé i láthair réimse leathan cláracha eile dhóibh ar nós Paisean Faisean, Wimbledon, Roland Garros, Beo, Glór Tíre, Gradam Ceoil TG4 agus go leor cláracha difriúla eile do TG4 thar na mblianta. Bainim an-sult as bheith ag obair as Gaeilge, sí mo theanga dhúchais í, ach freisin tá go leor de mo chuid comrádaithe atá ar TG4 agus b'fhéidir nach bhfuil Gaeilge ó dhúchas acu ach tá Gaeilge líofa acu agus bainim an-sult as a bheith ag obair leo sin agus ceann de na rudaí is deise faoi bheith ag obair ar TG4 ná go gcuireann tú aithne ar na canúintí ar fad agus caighdeáin difriúla Gaeilge cinnte. Ach gan dabht bíonn an-spraoi againn agus muid ag tabhairt faoi agus tabharann sé go leor deiseanna dhuit an saol mór a fheiceáil, tabhairt faoi ghairm beatha b'fhéidir nach bhfaigheadh tú deis tabhairt faoi cheana. Ach mar gheall go bhfuil an Ghaeilge a'd, tugann sé deis duit dhul isteach an doras, tabhairt faoi agus baineann mise an-sult as agus tá mé an-bhuíoch as cuireadh a bheith i láthair anseo inniu le dhul ag caint faoi sin. Is breá liom mo phost. Is breá liom castáil le éisteoirí, go háirithe mar is mar gheall ar éisteoirí, daoine ag éisteacht isteach, go bhfuil mé in ann mo phost a choinneáil agus má choinníonn daoine ag éisteacht. Ach rudaí eile gur féidir liom a dhéanamh mar gheall ar an phost ná téim ag go leor leor gigeannaí, thaitníonn ceol riamh liom agus casaim le na ceoltóirí taobh thiar den ceol a dtaitníonns liom. Christina Perri a chas mé léi le gairid roimh gig i mBleá Cliath, James Morrison, na daoine móra seo atá idir na hearcaíonna ceoil agus i bpopcheol agus tá seans agam castáil leo, beagán eolas a fháilt uathu agus múinim cúpla focal Gaeilge dhóibh freisin. Bhuel, is dóigh liom as an lá inniu, tá súil agam go dtuigeann siad go bhfuil, go bhfuil deis sa Ghaeilge agus go bhfuil deiseanna amuigh ansin go mb'fhéidir nár cheap siad go raibh ann. Agus tá súil agam freisin go dtuigfidh siad nach gá dhuit a bheith tógtha thiar sa nGaeltacht, nach gá dhuit a bheith i do mhúinteoir, nach gá dhuit, nach gá dhuit bheith ag smaoineamh go teoranta agus go mbaineann an Ghaeilge le eite amháin den saol seachas go bhféadfadh aon ghné den saol, gur buntáiste í an Ghaeilge in aon ghné den saol, in aon jab a bheas le déanamh agat.